Suahlannak a tumpi 22. Caw kuan dan. Mi pakhat in cawcang asilole tuu a ruk ih a that, asilole a zuar a si ahcun cawcang pakhat ai ah cawcang panga in a kuan pei, tuu pakhat ai ah tuu pali in a kuan pei. Cuticun a ruk man cu a kuan hrimhrim pei. Zianghman a nei lo asile a rukmi kuannak ah amah cu zuar a si pei. Asinain a rukmi cawcang asilole laak asilole tuu cu a hnenah a nung in an hmu asile a let hnih in a kuan pei. Rukru pakhat cu zan ah inn a bauh ih an kai ih an that asile a thattu cu lai that a si lo. Asinain nisuak hnu ih a that a si ahcun lai that a si. Mi pakhat in lo ah siseh, sabit hmuan ah siseh, a ṭilva pawl hrampi a eiter lai ah a hri a sup ih midang lo an ei thluh asile, ṭilva neitu pa cun a lo ṭhat bik asilole a sabit hmuan ṭha bik in a kuan pei. Mi pakhat in meisa a ur ih hrampi khal a kang hnuah rawlkhawmmi pawl le rawlkhung pawl, asilole lo sungih thingkung cingmi pawl a kang thluh a si ahcun meisa a urtu in a siatsuahmi hmuahhmuah a kuan thluh pei. Mi pakhat in midang hnenah paisa siseh, a dang thil mankhung siseh, a retter ih mi in an ruksak asile, a ruktu an kai a si ahcun a let hnih in a kuan pei. Cun a ruktu an kai lo a si ahcun a retsaktu cun a rualpa ih thilri a lak lonak kha phuang dingin Pathian hmai ah siat a cam aw pei. Mi pahnih thilri an cuh awk ih cawcang siseh, laak le tuu siseh, hnipuan asilole an hlonmi thil dang pakhat ka ta a si an ti veve a si ahcun an thu cu Pathian hmaiah suahpi a si pei. Pathian in mawh a pekmi in a let hnih in a kuan pei. Mi pakhat in midang pakhat hnenah laak, caw, tuu asilole ṭilva dang pakhatkhat a kilkhawiter ih a ṭilva cu a thi, asilole a tuahmawh aw, asilole rukru in an tlanpi ih zohman a hmutu an um lo a si ahcun, Bawipa hmai ih siatcamnak in a rualpi ih ṭilva a lak le lak lo a hlei aw pei. Rukru ih lakmi a si lo ahcun a kilkhawltu in a kuan lo pei, a neitu cu a sung ko pei. Sikhalsehla a cuih ṭilva cu an ruk a si ahcun a kilkhawltu in a kuan pei. Sahrang in a deh asile a sa hlanmi kha tetti ah a rak keng pei. Sahrang ih dehmi cu a kuan a ṭul lo pei. Mi pakhat in midang ih ṭilva a sang ih a neihtu um lo sungah a thi asilole a tuahmawh aw a si ahcun a santu in a kuan pei. Sikhalsehla a neihtu a um a si ahcun a kuan lo pei. Man nei ih sanmi ṭilva asile a san man lawng kimte in a pek pei. Ziaza le biaknak lam ih thlun ding dan. Falahimte mi ih ham hrih lomi mi pakhat in a thlem ih a sualpi asile a man hmuahhmuah a pe thluh pei ih a ṭhit pei. Sikhalsehla a ṭhit ding cu a fala ih pa ih a lung a kim lo asile fala ih man zat cu paisa in a pek thotho pei. Dawithiam nunau cu nan nungter lo pei. Ṭilva a sualpitu milai cu that a si pei. Bawipa Pathian hnen sir lo a dang khuazing hnen ih thawinak a petu cu that a si pei. Ramdangmi mikhual cu nan tuahsia lo pei ih nan zonzaiter lo pei, ziangahtile nannih khal Izipt ram ah ramdangmi mikhual nan rak si ve. Nuhmei siseh, nu pa nei lo ngakṭah siseh nan tuah sia lo pei. Nan tuah sia asile bawmhnak dil in ka hnenah an au tikah an aw ka thei ding ih ka thinhengnak cu meisa bangtuk in a alh pei ih doral ah ralnam in ka lo that ding. Nan nupi pawl cu nuhmei ah an cang pei ih nan fale pawl ngakṭah ah an cang ding. Nannih in ka minung pawl sung mifarah hnen ih paisa nan coih tikah paisa coihtu pawl ih an tuah ṭheu bangtuk in nan tuah lo pei ih paisa ṭhang khal nan lak lo pei. A lo rulhnak ding ih kam awknak ah a puan na laksak asile nitlak hlanah na khirh sal tengteng pei. Ziangahtile a sin dingmi cu cumi te lawng a si. Culole ziang so a sin ding? Bawmhnak dil in ka hnen ih a au asile a aw cu ka thei ding. Ziangahtile kei cu mi zaangfahtu ka si. Pathian nan thangsia lo pei ih nan miphun hotu khal nan cam lo pei. Nan rawl, nan sabit le nan olive hniak pawl cu ka hnen ih pek dingah nan nuar lo pei. Nan caw siseh, nan tuu siseh, an hrin hmaisa bikmi cu ka hnenah nan pek pei. An fatir cu a nu ih hnenah ni sarih a um pei ih ni riat ni ah ka hnenah nan pek pei. Nannih cu ka hrangah mithiang nan si ding. Curuangah hramlak ih sahrang ih dehmi sasen cu nan ei lo pei, uico nan pek sawn pei. Suahlannak a tumpi 22.